Assalamu alaikum. Aziyar bídiyo hás gorí eskuilla fuaindolla. Añárar decór máze 10 kelas fas on, yátoba 10 kelasor máze guntú fon hoóde hotá yían beci boro hotá. 10 kelas fas óibolla beci issá fuainne mukiyazi goré de hétolla fuainnottún critical thinking beci hom. Mor adijja Rohingya bái boin ókkol, tuñí 10 kelas fas ói faijjó né ki, yíanor maáni sóiyi sóiyi dhemakore estemal gorí elóm foribálla foóila doroza kúilló de, tuáñttún elóm foijjá óiye de noó. Hétolla ze honó torika loiyóre fonnáre lattár máze foribálla kucíc goró. Yunibásitir máze zai nofaró de né, acá hárai felaiyó de né, nizottún nizor uore biccác uçí giyói de né. Kintu at least tuáñr átor máze uggúa smartphone asé, zibár zoriya tuáñr báfare, tuáñr noiya noiya idea ókkolore furá duniyar maincór loiyóre share gorí faribá. Thík asé, tuñí Rohingya zubanore cúndor gorí zano, Burmese hotáre cúndor gorí hoói zano, zibá niki English asé, híbayó zano. E ziín niki báca asé, báca iínore fluent speaker bonibálla kucíc goró. Kiyólla héen hoilé, añárar decóttun 10 kelas fas óiye de fottí uggúa fuaye Burmese hotáre de English hotá full stop zane buli hoói nofaribó. Aññí beggínor hotá nohoóir, kessú kessú fuainne zane. Ar bec hissá, bec hissá fuainne nozane. Hétolla tuáñra language iínore priority diyóre, bála goríyore hotá hoói faribálla language or uore mehénnot gorí faribá. Tuáñttú zodi cé tuáñr English ore improve gorá foredde óile, ar mastoror hañsé za foribó buli hotá nái. Gura halulata 10 kelas forá foijjonto mastoror hañsé gilá de no nái. Hétolla yagguá nize baz uggúa study goró. Online or máze English practice goríbolla dhoilla bodhoilla websites ókkol asé. Tuñí héçe zaiyóre tuáñr English ore improve gorí faribá. YouTube or máze yó qualified teacher ókkol asé. Tuñí hétarar video ókkol, hétarar lessons ókkol sai faribá. Hétolla nize baze study goríbolla nizore nize azazi do, nize baze uggúa study goríbolla torika tuwó. Tuáñr átor máze asé de smartphone híba loiyóre tuñí beca beci faida hásil gorí faribá. Sirif tuáñttún cíkibálla azzú táa foredde, noiya course, noiya fonná cíkibálla azzú táa foredde. Tuáñttún tuñí fusár lo, tuáñttún kiyór máze azzú lage, tuáñttún ki cíkito mone hoór? Marketing or babute cíkito mone hoór de né, personal development or babute cíkito mone hoór de né, video editing or babute cíkito mone hoór de né, naingeror babute cíkito mone hoór de né, tuáñttún ziyánor babute cíkito mone hoór, híyanor babute study goríbolla online or websites ókkolor máze héçe class ókkol, héçe course ókkol furai asé. Tuñí héçe zaiyóre ekká explore goró. Añárar decór máze adá kelas tulata 10 kelas forán foijjonto bec hissá fuainne sirif eskulor máze ziín niki kitab asé, limited academic kitab ziín asé, híin be sabó de. Híya baade uggúa knowledge olla hoiyóre, dhemak baríballa hoiyóre extra uggúa kitab kiniyóre noforé, extra uggúa oinna fonná baade, eskulor kitab baade extra kitab, yátoba biography r kitab óile ók, poetry kitab óile ók, yátoba science or kitab óile ók, history kitab óile ók, héndilla uggúa kiniyóre foré de beci hom. Aññí ebbe nái hoóidde no, kintu beci hom. Sirif eskulor kitab, eskulor máze diyé de kitab bín be foré de. Hétolla buzí fare de edde, báfi fare de maadda, nizottún nize baze uggúa study goríbar zibá niki monca asé, monca híba beci hom. Thík asé, tuñí 10 kelas fas ói giyói, tuñí azazi ói giyói. Yala tuáñttún mutmat gorá foré de ham híyan óilde, tuáñr dhemakore sual foida gorí de de, tuáñr dhemakor máze sual foida gorí de de, kitab ókkol kini kiniyóre foró. Mui tuáñre hodún website or nam dom, zere niki tuáñttún fosón lage de héndilla class ókkol loi faribá. Naingeror babute ók, engineering or babute ók, doctor or babute ók, film editing or babute ók, video editing or babute ók, tuáñttún fosón lage de héndilla class ókkol loi faribá. Kintu kessú thiañ diya foré, hodún maana yó fa. Héndilla websites ókkol asé, zeén niki Skillshare, Udemy, edX, Coursera, Khan Academy. Aró etó dhoilla no websites ókkol asé de. Mutmat héçe hodúne free fora, ar hodúnor máze thiañ diya foré. Thiañ diya foillé hínin beci thiañ diya noforé. Héçe qualified teachers ókkole tuáñttú mone hoódde, tuáñttú loito mone hoódde héndilla class ókkol loi faribá. Tuáñr career or máze hazot aibó de héndilla class ókkol loi faribá. Kitab fori fori duniyai bero, kitab fori fori ahol baro. Tuñí bec maincólla ki gorí faribá só, tuáñr somazolla ki gorí faribá só. Bec maincólla kessú gorí nofailleyó, at least tuñí tuáñlla ki gorí faribá só. Tuáñr juwanir time ore zodi nizore kabel banabálla hóssa nogoródde óile, ar din uggúa endilla time aibó, tuáñr juwani hárai diba, lastottún háire afsus hoi kual baijjaba. Añára 10 kelas fas ói giyói, kessú bafmar pressure loiyóre, ar kessúye mastor ókkolor pressure loiyóre, dhorai dhorai nizor bútore self confidence nái. Maincór muúntu dui lofzó hotá hoité dhorai, yátoba hotá hoi nozaní. Hétolla yala tuñí nizoré thaim do, honó presharor mazé notáikko, honó bafmar presharot, honó mastor ókkolor presharor mazé notáikko. Entánor dhor loiyóre, yunibasitir dhor loiyóre, mastoror dhor loiyóre, bafmar dhor loiyóre, fonná foillé hére kessú hazot noóibo. Eétiyó zindigir mazé hár uggúa októ entán. Hétolla tuñí dhorabar kessú nái. Ehón tuáñr thaim self educated manúic bonibálla. Honikiyór preshar sára, dhor sára, azazi ola uggúa manúic. Financially edde mentally strong manúic bonibálla. Nizor tokdir nize kúlibálla. Nizor arzu edde tomannare fura goríbálla. Hétolla mor adijja Rohingya bái boin ókkol, beci beci goríyoré kitab foriba. Tuáñr atarafor mazé hál haliyot ókkolore sók do, ar manúic ókkolore ador dohó. Nizottú zodi se turamura thiañ táke de óile beci beci goríyoré bero, noiya noiya zaga ókkolor mazé bero. Ekkán hotá beci monot rakíba de, thiañ hoóde híndin hár uggúa maincór zindigir mazé hazot gólé de hétolla, hár uggúa maincólla zoruri de hétolla. Eskulla fuain hoiyóre bana kitab kitab hoi mori zailé noóibo. Thiañ keéngorí hama de híndin cíka foribó. Investment keéngorí goré de híndin cíka foribó. Thiañ loiyóre thiañ keéngorí barái fare de híndin cíka foribó tuáñttún. Last hotá hoité somot de híyan óiye de, tuáñr zindigire beci asáno nobuijjó, ar beci muckilo nobuijjó. Sirif normal, nizor nize azazi do agottún.